Юрлаҫ пӗрле, йӗкелне пухаҫҫӗ. Ла-ла-ла-ла. Юрӑсем юрлаҫ пӗрле, кӗнеке вулаҫҫӗ. Ла-ла-ла-ла. Сӑвӑлаҫҫӗ, ӑсталаҫ, ик упа пит шуха. Ла-ла-ла-ла. Ачасем те савӑнаҫ, ик-ик упа туслӑ. Ик-ик упа туслӑ. Саня вӑйӗ. Пурне те, пурне те! Сирӗн умра Иннокентин чӑннипех вӗрҫенӗ хатӗрӗ, вӑй виҫекен машина. Атя, вӑл вара мӗнле ӗҫлет? Кунта йӑлтанса мӑн палта илен те ҫапа парран мӑн тӳмме ҫине. Эх, кӑш ҫеҫ ҫапса пӑхрӑм. Ну, кам хӑтланса пӑхасшӑн? Эпӗ, эп малтан. Ом, япӑх мар, япӑх мар. Кам-ха тата? Э-э-э! Утё, вот парать! Ну, Саня, халь эсӗ кӑтарт-ха хӑвӑн вӑйна. Хе! Пурте пӑрӑнӑр-ха! Суеҫ машина! Соня, кала эс чӑннипе эп епле вӑйлине! Эп пӗлмес суйма. Ну, Юрий, вот куратӑрах, кӗҫех эпӗ пулатӑп чи вӑйли! Мӗнле ман вӑйлӑ пулас, нимле асап курмасӑрах. Ой! Хм, ман шутпа эп шутласа тупрӑм. Эй, Саня, Пӳскене пар! Ывӑнман-и пӳске тапса? Пикник тумалла мар-и тусем ҫинче? Эмен, лайӑх шут тытнӑ? Тӗрӗс, похода каятпӑр. Пит аван. Киле кайса хатӗрленӗр, кайран эпир вӑн унта тӗл пулар. Эс ҫулне чӑнах пӗлетӗн-и? Пӗлеп, пӗлеп. Эп йӑлт пӗлеп. Чӑн та, ытла лайӑх ҫул. Ман шутпа, урӑх ҫул шырама тивет халь. Урӑх ҫул? Мӗншӗн? Ҫак патакшӑн-и? Ого! Вот ку, ман шутпа, ман вӑй виҫекен чӑн та йӑнӑшнӑ. Эп ялан тӗрӗс. Ку ман пичче. Мӗн тӑратӑр тата? Уҫрӑм эп ку ҫула. Хутя, тата тепӗр чӑрмав. Ку тем мар, перре пилсе. Ӑть, тӗлӗнмелле чул ҫакланчӗ кунта. Эп санӑн вӑю ӑҫтине тинех ӑнлантӑм, Саня. Пӗлтӗмӗр, Саньӑн вӑйӗ ҫук. Вӑл суя чӑрмав кӑна ларткаланӑ. Чӑн та, ман пичче хӑмпӑ ҫеҫ. Ҫук, эп пит вӑйлӑ. Курӑр-ха, ак. Уй, ачасем, мӗн тӑвӑпӑр? Хм, тупам шутласа. Эс, Валя, чи пысӑк чул йӑтса кил. Пӗлӗт, эс чи вӑрӑм турат. Эс мӗн тӑватӑн? Сана ҫӑлатӑп. Прахӑр шӑтӑка, Саньӑна аннех терӗр. Пулчӗ, тӑр-ха кунта. О! Халь ӗнтӗ эп хама. Тавах сире. Эсир пулӑшмасан тухаймастӑмччӗ унтан. Халь мӗн? Ӑнлантӑн-и, мӗн тума кирлӗ чӑн-чӑн вӑй-хал? Ия, ачсем, вӗрентетӗр-и мана? Паллахҫӑ, пӗрремӗш урок. Чӑн малтан хырӑма лайӑх ҫеҫ тултармалла. Тилӗ тус, кӑлар-ха кукӑльна.